O Ìosa, bi an-còmhnaidh air m' aire gach uair, mo chòir, mo chridhe, mo bheatha, mo dhuais. Bi rium an dlùth-chomann nam inntinn a-ghnath, is treòraich mo cheumann le èifeachd do ghràis. A-staigh a-nis, O Ìosa, mo bheatha gun stàth. A-staigh a-nis, O Ìosa, tha m' adhbhar gun ghràin. A-staigh a-nis, O Ìosa, mo ghnìomhan gun fheum. O soillsich mo raoidean le lòchran do chrèid. Tha sinn a' cur fàilte oirbh a Ecuador aon uair eile an Aifreann ann an Gàidhlig. Agus tha e a' toirt toileachadh mòr dhuinn nuair a chluinneas sinn gu bheil daoine à ceàrnaichean eile, à dùthchannan eile, a' gabhail pàirt còmhla rinn anns an Aifreann agus ag iarraidh beannachdan Dhè air an t-saoghal agus air a' bheatha againn uile. Tha sinn a' tòiseachadh an Aifreann ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosda, gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh daonnan maille ribh. Dèanamaid aithreachas airson ar peacannan a chosg an d' fhuiling sinn an ìobairt naomh gu h-iomchaidh. A Mhic Dhè aithnichil, rèis luchd a chridhe bhrùite, a Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Mhic Dhè, a thàinig a dh'fhoirm peacach gu aithreachas, a Chrìosda, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Mhic Dhè, a tha nad shuidhe air deas làimh an Athar, a' tagradh ar cùise nad làthair, a Thighearna, dèan tròcair oirnn. Gun dèanadh Dia uile-chumhachdach tròcair oirnn, gum mathadh e dhuinn ar peacannan, agus gun treòraicheadh e sinn chun na beatha shìorraidh. Amen. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhia shìorraidh uile-chumhachdaich, a tha a' riaghladh gach nì air nèamh agus air talamh, èist ri bàidh ri ùrnaigh do phobaill a tha a' sireadh mathanas agus tròcaire, agus thoir dhuinn sìth nar làithean. Tro Ìosa Crìosda do Mhac ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riutsa agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. A-rèir. Bho leabhar Exodus. Anns na làithean sin bha Maois a' buachailleachd treubh Iètro, athair-cèile, a bha na shagart ann am Midian. Thug e an treud gu taobh thall an fhàsaich agus thàinig e gu Horeb, sliabh Dhè. Nochd aingeal an Tighearna e fhèin dha an sin ann an riochd lasair teine, a' tighinn à meadhan preas. Choimhead Maois, tha am preas na theine, ach cha robh e idir a' losgadh. Falbhaidh mi agus bheir mi sùil air an dealbh uabhasach seo, ars Maois, air chor agus gum faic mi ciamar nach eil am preas a' losgadh. Chunnaic an Tighearna e a' falbh, agus dh'èigh Dia dha à meadhan a' phreas, A Mhaois, a Mhaois! Fhreagair esan, Tha mi seo. Na tig nas fhaisge, ars Dia, cuir dhìot do bhrògan, oir tha an t-àite anns a bheil thu nad sheasamh, is talamh naomh e. Agus thuirt e an sin, Is mise Dia d' athar, Dia Abrahaim, Dia Isaac agus Dia Iacoib. Nuair a chuala Maois seo, Dh'fhalaich e aodann oir bha eagal air amharc air Dia. Agus thuirt an Tighearna, Chunnaic mi cruadal mo phobaill anns an Èipheit. Chuala mi an dèidh aca, is iad ag iarraidh saorsa bho am maighstirean doirbh. Seadh, is aithne dhomh ro mhath an trioblaid agus thàinig mi a-nuas gus an saoradh bho làmh nan Èipheiteach, agus ged gus an toirt a-mach às an Èipheit sinn gu tìr a tha beartach agus farsaing, gu tìr a chuir thairis le bainne agus le mil. An sin thuirt Maois le Dia, Thèid mise gu clann Israeil agus their mi riutha, Chuir mi ur n-athraichean mise gur n-ionnsaigh, ach ma dh'aithnicheas iadsan dhìom, ged is aithne dha, ged an t-ainm a th' air, gu dè their mi riutha? Thuirt e ri Maois, Is mi an Dia a tha. Seo, ars esan, mar a their thu riutha, le clann Israeil, 'S e an Tighearna a tha a chuir mise gur n-ionnsaigh. Agus thuirt Dia cuideachd ri Maois, Seo mar a their thu le clann Israeil, An Tighearna, Dia ur n-athraichean, Dia Abrahaim, Dia Isaac agus Dia Iacoib, 's e a chuir mise gur n-ionnsaigh. 'S e seo m' ainm gu sìorraidh, agus seo an t-ainm leis an èighear orm anns a' ghinealach ri teachd. Facal an Tighearna. Te alabamos, Señor. Is tròcaireach agus gràsmhor an Tighearna. O m' anam, beannaich an Tighearna, agus moladh gach nì a th' annam ainm naomh. O m' anam, beannaich an Tighearna, agus na dìochuimhnich gu bràth a mhaitheas. Is tròcaireach agus gràsmhor an Tighearna. Is esan a mhaitheas do chiontan gu lèir, agus a lànaicheas d' easlaint uile, a shaoras d' anam bhon bhàs, 's a chrùnas thu le gràdh agus tròcair. Is tròcaireach agus gràsmhor an Tighearna. 'S e an Tighearna a riaghlas le ceartas, a bheir cothrom dhaibhsan a tha air an cromadh sìos. Rinn e follaiseach a lìon do Mhaois agus mìorbhaileach do chlann Israeil. Is tròcaireach agus gràsmhor an Tighearna. Is tròcaireach agus gràsmhor an Tighearna, mall gu feirg agus fialaidh an gràs. Mar a tha na nèamhan àrd os cionn na talmhainn, cho mòr sin tha a thròcair dhaibhsan air a bheil fhiamh. Is tròcaireach agus gràsmhor an Tighearna. Dhutsa, a Chrìosda, Rìgh na glòrach sìorraidh, dèanaibh aithreachas anns an Tighearna, oir tha rìoghachd Dhè aig làimh. Cliù dhutsa, a Chrìosda, Rìgh na glòrach sìorraidh. An Soisgeul. Gun robh an Tighearna maille ribh. Leughadh den t-Soisgeul a rèir Naomh Lùcas. Aig an àm sin thàinig daoine bhon làr a dh'innse do Ìosa mu dheidhinn nan Galilèach, agus mar a bha Pìleat an dèidh an cuid fala agus fuil nan ìobairtean a mheasgadh ri chèile. Fhreagair Ìosa agus thuirt e riutha, A bheil sibh a' smaointinn gun do dh'fhuiling iad a leithid seo, gun robh na Galilèich sin nam peacaich na bu mhotha na na Galilèich eile gu lèir? Cha robh mi ag ràdh ribh, agus mus dèan sibhse aithreachas, bidh sibh uile caillte mar an ceudna. No na 18 daoine sin air an do thuit an tùr ann an Siloé, agus a chaidh a mharbhadh, a bheil sibhse a' smaointinn gun robh iad nas ciontaiche na a' chuid eile de dhaoine a bha a' tàmh ann an Ierusalem? Cha robh. Tha mi ag ràdh ribh, agus mura dèan sibhse aithreachas, bidh sibh uile caillte mar an ceudna. An sin labhair Ìosa an dubhfhacal seo. Bha fear an siud ann aig an robh craobh fhige cuirte na ghàrradh-fìon, agus thàinig e a shireadh toradh bhuaipe, ach cha d' fhuair e e. An sin thuirt e ris a' ghàrradair, Seall seo, bho chionn trì bliadhna tha mi a' tighinn a dh'iarraidh toradh air a' chraobh fhige, agus chan eil mi ga fhaighinn. Geàrr sìos i, ma-thà, carson a tha i a' toirt a-mach àite? A Mhaighstir, ars esan, leig leatha aon bhliadhna eile, gus an ruaig mi mo thimcheall agus gun cuir mi innear mar bhun, ma dh'fhaodte gun toir i a-mach toradh an ath-bhliadhna. Mura toir, faodaidh sinn a gearradh sìos. Soisgeul an Tighearna. Gloria a ti, Señor Jesús. Bha Maois, chuala sinn mu dheidhinn anns a' chiad leughadh, mòr aig Dia, agus dh'ainmich Dia e gu bhith na cheannard air poball Israel agus a stiùireadh a-mach às an Èipheit le cuideachadh Dhè. Bha Maois cuideachd, 's e a bhiodh a' dèanamh eadar-ghuidhe eadar am poball agus Dia nan gràs. Sin mar a bha an t-àite aig Maois. 'S ann gu Maois a thug Dia na ciad àithntean, agus bha e na cheannard air a' phoball a' mìneachadh dhaibh mu dheidhinn na h-àithntean sin. Agus na laghannan a sgrìobh Maois sìos, bha e mar riaghaltas air an dùthaich tro na linntean gu ainm Ìosa Crìosd. 'S e duine ainmeil a bh' ann am Maois gun teagamh sam bith. Ach a dh'aindeoin sin, thachair rudeigin eadar e fhèin agus Dia, agus cha do chunntais Dia aire idir gum faigheadh e a-staigh ann an tìr a' ghealltanais, far an robh Dia air talamh mòr, dùthaich mhòr a chur a-mach airson poball Israel. Mar a chì sinn, 's e binn gu math cruaidh a bha sin gun teagamh. Tha a' chiad leughadh aig a' cheart àm, mas smaointinn air mar a thachair seo. Tha a' chiad leughadh gar deasachadh airson leasan gu math cruaidh a tha a' tighinn thugainn às an t-soisgeul. Tha an soisgeul a' cur nan aire, tha breitheanas a' feitheamh oirnn uile. Tha breitheanas a' feitheamh oirnn uile. A' coimhead mun cuairt, chì sinn gu mì-fhortanach gu bheil sinn uile an sàs ann an dòigh ann an saoghal peacach. Tha droch spiorad a' ruith tron t-saoghal. Agus tha cuimhne againn gun tug Dia an saoghal dhuinn gu bhith na àite airson Dia, agus chuir e nar n-earbsa airson gun tachradh seo. Ach, mar a thuirt mi, tha droch spiorad a' ruith tron t-saoghal, agus tha e gu math follaiseach do dhaoine uile. Chan eil againn ach smaointinn air a' chiad àite. 'S e, thoir gaol do Dhia os cionn gach nì, agus gar coimhearsnach mar thu fhèin. Thoir gaol do Dhia os cionn gach nì. Ach mar a choimheadas sinn air beatha, tha sinn cho riaslach agus cho trang nach eil ùine mhòr idir againn airson Dia. Agus mar sin, bidh sinn a' dèanamh dìmeas air ùrnaigh. Cha bhi sinn a' fosgladh am Bìoball airson a bhith a' meòrachadh air facal Dhè. Agus aig an Dòmhnach tha sinn ro sgìth airson a bhith ag èirigh airson a thaigh. No tha crìochnachadh ri dhèanamh air obair a bha againn fad na seachdain, agus mar sin thig deuchainn air Dia. Sin mar a bha e aig cus mhòr. Ach tha facal Dhè gu math soilleir. Droch chleachdainnean a th' againne. Feumaidh sinn cùl a chur riutha, no bidh sinn caillte mar a tha an soisgeul ag innse dhuinn. Agus mar sin fhàgainn tron charghas a bhith a' coimhead air ar beatha mar a bha Dia a' coimhead air ar beatha, agus a' faighinn a-mach a bheil sinn a' leantainn an t-slighe cheart mar bu chòir dhuinn, an t-slighe a dh'ionnsaich Ìosa Crìosd. Feumaidh sinn aithreachas iarraidh air Dia ma tha sinn a' dol gu aon taobh no taobh eile. Ach tha sinn uabhasach fhèin fortanach. Tha gaol mòr aig Dia oirnn, ach cha chuir e riamh cùl ri peacaich. Tha e a' tairgsinn a mhaitheanas agus a ghràs dhuinn, agus mar sin gar sàbhaladh gun a bhith air ar dìteadh a thaobh ar peacannan. 'S e gràs mòr a tha Dia a' toirt dhuinn tron charghas. Agus mar sin thig atharrachadh às a' bheatha againn, agus thig atharrachadh às an t-saoghal. Agus ged a tha sinn a' faicinn binn Dhè car cruaidh, tha beatha às an t-saoghal seo cuideachd gu math cruaidh. Ach feumaidh sinn gabhail ris a thig. Ach a bharrachd air a seo, tha an soisgeul a' sealladh agus an salm a' sealladh, a' toirt sealladh ùr dhuinn air Dia agus a bheatha. Agus dè tha an salm ag ràdh? Tha Dia tròcaireach agus math agus gràsmhor, an Dia. Agus tha sinn a' cuimhneachadh gun do chuir Dia chun an t-saoghail sinn, chan ann airson ar truailleadh no ar cur sìos, ach air chor agus gun tigeamaid tron t-saoghal seo còmhla ris fhèin, agus aig deireadh ar beatha air an t-saoghal gum bitheamaid còmhla ris ann an rìoghachd Fhlaitheis. Sin toil Ìosa air ar son. Sin an saoghal a bu chòir dhuinne a bhith a' coimhead air. Bidh Dia gràsmhorach agus tròcaireach. Agus ann an dòigh air leth, tha e ag iarraidh oirnn tron charghas seo tionndadh thuige. Tha sinn ann an saoghal a tha ceangailte leis a' pheacadh, agus tha e ag iarraidh dhuinn a bhith cho glan agus cho cinnteach às ar dol air aghaidh, agus mar sin, ann an ùrnaigh, tionndamaid gu Dia is faicinn nach eil sinn idir cho saor bho a leithid de dhroch smuaintean, a leithid gu bheil math ri dhèanamh, tha sinn comasach air a dhèanamh agus nach eil sinn a' dèanamh, a leithid nach eil sinn a' toirt ùine do Dhia nar beatha, agus nach eil sinn a' faighneachd air Dia, bho Dhia, dè tha e ag iarraidh oirnn bho latha gu latha. Cuimhnichibh, tha Dia tròcaireach agus gràsmhor, agus tha e a' tairgsinn an gràs sin uile. Amen. Amen. Gabh mo leisgeul, tha mi car sabaid an aghaidh creag mhòr a tha mo dhruim, ach co-dhiù, cumaidh sinn air adhart. Ach co-dhiù, mun tòisich sinn, chì sinn àite am bi ach air creideamh. Tha mi a' creidsinn ann an aon Dia, an t-Athair uile-chumhachdach, Cruthadair nèimh agus talmhainn, Cruthadair gach nì follaiseach agus neo-fhollaiseach. Tha mi a' creidsinn ann an aon Tighearna Ìosa Crìosda, aon-ghin Mhac Dhè, a rugadh bhon Athair agus bho gach linn. Dia bho Dhia, solas bho sholas, fìor Dhia bho fhìor Dhia, ginte chan ann dèante, ann an susbaint leis an Athair, agus troimhe-san rinneadh gach nì. Thàinig e a-nuas às na flaitheas airson clann daoine agus gus ar sàbhaladh. Ghabh e colann daonnan den Òigh Moire le cumhachd an Spioraid Naoimh agus rinneadh e na dhuine. Air ar son-ne cuideachd, fo Phontius Pilat, cheusadh e, dh'fhuiling e bàs agus thìodhlaiceadh e. Dh'èirich e an treas latha bho na mairbh, agus mar a dh'inns na sgriobtairean ro làimh, agus chaidh e suas do nèamh far a bheil e na shuidhe air deas làimh an Athar. Thig e a-rithist ann an glòir a thoirt breith air bheò agus air mhairbh, agus a rìoghachd cha bhi crìoch. Tha mi a' creidsinn anns an Spiorad Naomh, Tighearna agus Tabhartair na beatha, a tha a' tighinn bhon Athair agus bhon Mhac, a tha sa ghaoir is a' glòrachadh, maille ris an Athair agus ris a' Mhac, b' esan a labhair tro na fàidhean. Tha mi a' creidsinn ann an aon Eaglais naomh Chaitligeach agus Abstolach. Tha mi ag aideachadh aon bhaisteadh gu mathanas pheacannan, agus tha mi an dùil ri aiseirigh nam marbh agus ri beatha an t-saoghail ri tighinn. Amen. Amen. Agus mar ùrnaigh, dèanamaid ùrnaigh airson a' Phàpa agus airson creidmhich gu lèir, gum bi iad a' tighinn còmhla, ag aideachadh am peacaidhean agus ag iarraidh mathanas air Dia, agus a' tighinn mar aon phoball le Dia air talamh. Beannaichte gun robh thu, a Thighearna Dhè na cruinne, 's ann do thaobh-sa a fhuair sinn an t-aran seo, sin an t-sealg sin, toradh na talmhainn agus saothair làmh mhic an duine. Biodh e air a thionndadh air ar son-ne gu corp Chrìosd. Bendito seas por siempre, Señor. Beannaichte gun robh thu, a Thighearna Dhè na cruinne, 's ann do thaobh-sa a fhuair sinn am fìon seo, sin an t-sealg sin dhut. Toradh an fhìonain agus saothair làmh mhic an duine. Biodh e air a thionndadh air ar son-ne gu fuil Chrìosd. Bendito seas por siempre, Señor. Guidhibh, a bhràithrean, gum bi m' ìobairt agus ur n-ìobairt-se taitneach le Dia an t-Athair uile-chumhachdach. El Señor reciba de tus manos este sacrificio para alabanza y gloria de su nombre, para nuestro bien y el de toda su santa Iglesia. Deònaich, a Thighearna, gun cleachd sinn na rùin dhìomhair seo mar is còir, oir cho tric 's a tha sinn a' tairgsinn na h-ìobairt seo, tha obair ar saoradh ga chur an cèill, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Y con tu espíritu. Togaibh ur cridheachan. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Thuramaid buidheachas don Tighearna ar Dia. Es justo y necesario. Tha sinn a' tairgsinn dhut gu fìrinneach, tha e iomchaidh agus ceart, freagarrach agus gu sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus gu h-àraid aig àm a' Charghais, taing dhutsa agus gun iarramaid do ghràsan, a Thighearna naoimh, Athair uile-chumhachdaich, a Dhè shìorraidh, tro Chrìosd ar Tighearna. Dh'inns na fàidhean ro làimh gun robh e ri tighinn, ghiùlain an Òigh Moire e na com le gaol agus toirt. Thug Eòin Baiste teisteanas air agus nochd e don t-sluagh e, ag ràdh, Lìonaidh sinn le sòlas agus sinn a' dèanamh deas gu cuimhne a' chomainn air a thighinn a-rithist. Gun taing a-nis tha sinn ri faire agus ri ùrnaigh agus ri crìochan a chur thairis le moladh agus le aoibhneas. Agus air an adhbhar sin, maille ri fear-clàrnais gu lèir, tha sinn a' toirt cliù dha mòrachd agus gu h-iriosal ag ràdh: Is naomh, naomh, naomh thu, a Thighearna Dhia nan slògh. Tha nèamh is talamh làn de do mhòrachd is de do ghlòir. Moladh do Dhia anns na h-àrdaibh. Is beannaichte esan a tha tighinn an ainm an Tighearna. Moladh do Dhia anns na h-àrdaibh. A Thighearna Dia, is tusa a-mhàin a tha uile-naomh, is tu a-mhàin fodhar na naomhachd. Air an adhbhar sin, tha sinn a' guidhe ort do beannachd an Spioraid Naoimh a chur a-nuas air an tabhartas seo, air chor 's gum bi e air a thionndadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil do Mhic, ar Tighearna Ìosa Crìosd. Dh'fhuiling esan a phàis le dheòin, agus mun deach a liubhairt suas gu bhith air a cheusadh, ghabh e aran na làmhan naomha, agus a' toirt taing dhut, bhris e agus thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, oir is e seo mo chorp-sa a tha air a liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e a' chailis na làmhan naomha, agus a' toirt taing dhut, thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus airson mhòran airson maitheanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Rùn-dìomhair a' chreidimh. Anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Uime sin, a Thighearna, agus sinn a' dèanamh cuimhne air bàs agus air aiseirigh do Mhic, tha sinn a' tairgsinn dhut aran na beatha agus cailis an t-sàbhalaidh, agus tha sinn a' toirt taing dhut a chionn 's gu bheil thu gar cunntais airidh air a bhith an làthair an seo gu seirbheis a thoirt dhut. Tha sinn gu h-iriosal a' guidhe gum bi sinne a tha a' gabhail pàirt ann an ìobairt cuirp agus fuil Chrìosda, air ar co-cheangal mar aon le gràs an Spioraid Naoimh. Bi cuimhneach, a Thighearna, air d' eaglais anns gach ceàrn den t-saoghal. Deònaich gun soirbhich i ann an carthannachd, còmhla ri ar Pàpa Proinsias, ar n-easbaig Ivan, agus a' chlèir gu lèir. Bi cuimhneach cuideachd air ar bràithrean a thèid a bhàs agus le dùil ri aiseirigh ghlòrmhor. Bi cuimhneach air na mairbh uile agus nad bhàidh far an tug thu solas do ghlòrach. Agus tha sinn a' guidhe ort gun toir thu dèanamh tròcair oirnn fhèin, air chor 's gun sealbhaich sinn a' bheatha shìorraidh, maille ris an Òigh Mhoire, Màthair Dhè, ris na Naoimh Abstoil agus ris na naoimh uile a rinn do thoil anns a' bheatha seo. Deònaich gun toir sinn còmhla riuthasan moladh agus cliù dhut fad na sìorraidheachd, tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna, oir is ann troimhe-san Oir is ann troimhe-san agus maille ris-san agus annsan a tha dhutsa, a Dhia an t-Athair uile-chumhachdach, gach onair agus glòir, fad shaoghal nan saoghal. Amen. Air ar stiùireadh leis an Spiorad Naomh, dèanamaid a-nis an ùrnaigh a dh'ionnsaich Ìosa dhuinn. Ar n-Athair a tha air nèamh, gum bu naomh a bhios d' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dhèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil. Maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd ar fiach. 'S na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bhon olc. Amen. Saor sinn, a Thighearna, bho gach olc, thoir dhuinn sìth nar linn, agus nad thròcair deònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh agus tèarainte bho gach imchean, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas ri tighinn ar Slànaighear Ìosa Crìosd. A Thighearna Ìosa Crìosd, a thuirt ri d' abstoil, Sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh. Na amhairc oirnn ar peacannan ach seall air creid d' eaglaise, agus deònaich dhi sìth agus aonachd a rèir do thoil. Thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Amen. Sìth an Tighearna gu robh daonnan maille ribh. Con tu espíritu. Thugamaid dha chèile comharra air sìth Chrìosd. Air sìth. Uain Dhè, a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè, a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Ten piedad de nosotros. Uain Dhè, a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail. Danos la paz. Seall Uan Dhè, seall esan a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail. Is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. Señor, no soy digna de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Corp agus fuil Chrìosd. Amén. Dèanamaid ùrnaigh. Dòirt a-nuas oirnn, a Thighearna, Spiorad do ghaoil, agus deònaich gum bi sinne, a tha air ar riarachadh leis an aon aran nèamhaidh, air ar dèanamh aon mar an ceudna, ann an sìth agus ann an gràdh, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Y con tu espíritu. Gum beannaicheadh an Tighearna sibh uile, an t-Athair agus am Mac agus an Spiorad Naomh. Amen. Bithibh a' falbh ann an sìth, gus onair agus glòir a thoirt do Dhia. Demos gracias a Dios. Seall measg na seanmairean.